Good morning! Good morning! Good morning! There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ. Good morning. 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 Good morning po sa inyo kabos, mga tugang na mga parantabay kan DCGB. Merry Christmas po sa kabos. Naka-remote broadcast po kita ngunya na pagkaaga. Kumusta po sa tuyang mga listeners, mga tugang sa bilog na Kabikolan, mga parantabay niya to sa bilog na mundo. Good morning po Legazpi City. Merry Christmas po sa Indogabos. December 25. Ngunyan pong aldaw na ini. Baka po igwa ka mukhang mga gustong ipaabot na mga greetings sa indong mga mahal sa buhay. Pag-text lang indo sa sakuyang numero, yan po sa tuyang papasadahan. Ngunyan tabing aldaw hindi po sa tuya na programa na Morning Hirit. Kasabay niya ito dyan sa Technical Department. Tama si Chief Ramir sa tuyang partner. Pakitabi ako Jerome. Chief Ramir, buda mga tugang si Jerome na Martinez. Sa tuyang partner, dyan po sa studio kan DCGB. And naka-remote broadcast po kita, mga tugang yaong kita nag-broadcast hali sa ibang lugar. Yan, ha. Di ko pwedeng itaramta. Diyan kan, baka maaraman na yaon ako digdi. Dumugon kita kan mga fans. Siyempre, mga tugang, excuse me, pasensya na kamata medyo sinipon kita. Grabing lipot kaya. Digdi sa samuyang binisitang lugar. Malipot masyado. Ang lugar, kaya pag-abot ko kaso Mikan 23 na bagi medyo grabe sulipot. Kaya natin kita kisipon. Anyway, medyo pigkuro kalinto nga kita mga tugang dahilan sa lipot na sa tuyang kasapar. Pero ngunyan medyo okay na kita, no? Luwe-luwe kita na nakaka-recover mga tugang sa sa likod kan sinabi ng pangyayari. Anyway, keri ba tamang girara dyan sa luwas? Mga tugang ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan pong aldaw. Mag-text lang po sa 0928-777-5548 para po naman sa gusto na magpaabot yung mga greetings. Asin po mga reaction. Sharing man po mag-text lang sa 0966-203-0034 para po naman mga tugang sa mga kababayan niya to na gusto tabi na magpaabot mga tugang din greetings mo niya na pagkaaga. Okay, bueno. Aramon tanawan, buwan naman ang report. Hali po dyan sa luwas. Kay ba po ang Mega Force Patrol. Bala ka na ding magtaga-stinger lamang dyan sa tuyang chief technician. Kung may kinaraman sa report kan sa tuya ng mga pag-iriba. Nasa linya, mga tugang niyang pong Christmas Day. Ang sa tuyang chief reporter, Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Salamat BP Maraynaga, salamat sa Diyos, salamat Lord. Medyo okay naman ang sa kuyang pagmati. Iyo, tinaramaan kita. Kaso pag-abot may kan 23, kan 22 na 23 ako nagali salbata ng lipot. Sinipon ako. Paritan medyo naka-recover kita. Okay ka naman? Nagapon-pon. Dapat ang problema, pag nagluwas ka mauran, mainit. Kaya ubo. Iyo man nagadyan ang panahon. Anyway, gari pag-abot kan New Year, gari marin ka magtakan ta. Loy-loy sa nampay. Taba ka mabinat kita. Yes. Maray ka, pati nasa US ka na naman pala. Salbata na ka. Diyog para taram. Diyog para hero. Taba ka maarama. Diyog para hero. Malipot talaga dyan. Basta din ka na mamagtakan, may malipot yung Jimmy. Grabing lipot. Yes, malipot yan. Winter siguro. Tarawayon ka na. Okay, sige. Kumusta dyan? Sige, enjoy lang, enjoy. Yes, salamat. Anyway, BP, sa kuyang mga sa area,
sa monitoring niya to sa mga nakalis na oras talagang trangkilong-trangkilo. Salamat giraray sa mahal na kagurang nantap dahil mga untoward na mga pangyari digdi sa kuyang area of responsibility. Sa iba pa niya itong mga istorya, sarong babae sa Libon, kinasuhan nin obstruction of justice or proclamation decree 1829. Imbis na so arrestaron, siya so inaresto dahil sa igwa kuta na ni serving warrant of arrest kontra sa leader kan Concepcion Group sa Libon. Alagad sarong babae ang nag-intervener, hinarang sa operating troops. Pangyari. Dahil sa siring na pag-ulang kan babae, posibleng yaon so subject, so target, anticipate na nagkaigwa na ning komosyon. May pagtubod sa mga operatibas na posibleng yaon sa target sa area, ugaring natublag dahil sa na-divert na sa atensyon kan mga operatibas dahilan katong paglawag sa eksena kan babae. Dahilan kay ni sa babaeng legal na edad, iyon ipinag-ibakan police headquarter para siya an maghampang ng kasong obstruction of justice so PD 1829 dahilan kan siring na pangyari. Kasunod kay ni ikinasalugod kan Libon PNP an manhunt operation digdi sa Libon sa posible na pagtubod na nasa bisinidad an sa indang pigahanap na suspitsado. Yan ta BBP. An sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. Oras natin, alas 5:17 na pang oras. Mga tugang sa bilog na Pilipinas. Tadtod tapo ng tadawan pag-asa DOST. Aramon tapuan kamugtakan kang panahon. Merry Christmas tabi sa Gabos, sabi ni Tano Ayala. Siring man, Merry Christmas po. God bless us all. Maligayang Pasko sa lahat ng taga-DCGB at sa lahat ng tagapakinig mo. Merry Christmas, Idol, sabi niya. Good morning, Tabi, sa mga taga sa mga taga ini. Good morning, Henry M. Nasa US ka pala, maliputon na di. Salbata ng Jimmy ini. Pangyari kay Jimmy. Matibay man si Jimmy minaokod ano. O bueno, mga tugang aramon tapo nagdag na report hali po dyan sa lawas bago tapunan ang pag-asa DOST. Nasa linya po sa tuyang Chief si Pading Alarmario sa dagdag na bareta ngunyang pong Pasko. Hello, Pading Al. Good morning. Pasok. Hello. Good morning, Pading. Yes, morning. Kumusta sa imong bakasyon dyan? Very purtihon. Nasa Amerika pala sabi ni Jimmy. Grabing hilipot talaga sa Albatana. Iyo. Oo. Kumusta? Pading, kumusta? Nagataga-oran man yan? Iyo, init-oran. Init-oran. Init-oran, kaya oso talagaan sipon. Iyo? Marigat nagka-recover kita, tulos. Oo. Kaya ingat-ingat sana. Yeah, okay. Maliputon man digdingon yan. Yes. Digdi sa Manyog. Iyo man ang ganda di. Batang oran baga, suday mo baga nahihiling, suday mo na-feel, ang tama. So sarado dito noon baga. So, di mo na mati, nagkatama na pala sa imo. Dayan anoran ngo niyan burubuso malatsada kayo tatad pondo. Yun ang God, yun ang God. Mata baga ako dito sa nang oran minatama tulo sa kulit kang payo ko. Salbatana. Madali yun tumaros. Madali yun magtaros. Anyway, Merry Okay, Christmas sa sige. Yes. Merry Christmas sa Gabos, sabi. Maugma sa buot na natapos ang siyam na bangging Aguinaldo Masses. Asin, may mga regular pang misa ngunya na aldaw para sa Pasko. Gabos yan nangyari sa iba-ibang parokya kan simbahan Katoliko, lalo digdi sa Diocese of Legazpi sa pamamayo ni Bishop
Joel Bong Bailon, nasakop ang bilog na probinsya Canalbay. Salamat sa Diyos, natapos Yes, ang sakripisyo. Very Parte ni good. sa pag-sabat niya to kan kumpleanyo ni Jesus. Aha. So, Jesus, Aha. ngunyan aldaw, an sa to yung kagurangnan. Digdi sa parokya ni San Roque sa Taysan, salamat sa sobrang higos ni Father Rex Arjona. Si Father Rex Arjona nga ni, Iyo, igtagatamaan aha. man kay Sipon, Yeah. igtagatamaan man kay si Father kay Siponta, yun na nga Sipon, ni, ang oo. grabing sakripisyo talaga. Aha. Pero tinapos yan, siyam na banggi. Aha. Imagine mo, kada banggi, 4 na misa. Misano, grabing Apat sakripisyo na ni. misa Diba yun si Father Rick Saday? Diba Oo, yun? imagine mo, 4 na misa. O kada Isakripisyo alda- niya ni grabe, ano? Father Rex. Oo. Tipo niyan sa barangay Mariawa. Digdi sa Oo. Maslog, Humapon, taga sa Taysan. Pero Oo. bagay na ikinakaugmay ni kan mga parokyano dahil dahil kang rason na dahil ka magsimbata, o yan na mismo sa barangay. So, misa, Aha. unless na may kaulangan ka talaga personal, pero Aha. kadaklan talaga nagsakripisyo man sa pagsimba dahil yun na nga niyan, ang simbahan na mismo, Mm. nagkarani Aha. sa barangay, ang badik mismo, ang si Padre Rex mismo, ang nagmisa sa mga buro barangay. Kaya matayong po na nangyari yan sa laog min siyam na banggi na misa. And then ngunyan alda may mga regular pang misa sa simbahan para sa Kapaskuhan. So yan tabi pare ang bongkaras kan informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi sa Gabos. Merry Christmas Alarmario. Thank you. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa Luas. Alas 5:22, oras mga tugang sa DCGB, asin po sa Pilipinas. Aha. Sandali lang ha. Okay na. O sige. So mga greetings tabi text nindo, tapapasadahan tatabi ko niya na pagkaaga. Digdi mga tugang sa tuya tabi na programa. Alas 5:23 na. Balonta daw na po ang pag-asa, DOST kon makontakta ang pag-asa, bata, panbaga, overseas call ini. Overseas call ini, balonta daw, kung kumusta man ang signal hali dyan sa, hali sa, pakichat mo tabi ko Jerome, kung okay ang audio ko on air ha, tapodang ko tabi ang pag-asa, DOST, sabi ni Jimmy, mapod ka ngayon, overseas yan, balonta daw kung kumusta ang audio on the air sa tuya tabi na signal from pag-asa, yan ha. Nagring ang pag-asa, madali isa na po mga tugang at ayan. Hello, good morning. Ayo, sandali lang bigo. Taga-remedyo maluya ang lawag mo. Hello, tabi Jim. Ayan po, Ayan. pagkain na Kapugiti and then Merry Christmas po. Yes, okay migo. On the air katabi sa DCGP. Go ahead tabi sa latest na forecast tango niya na alaw. Okay, maray na po itong mga paraan tabay kang TV para po sa update sa magiging kamukhakan ka na sa iyong panahon. Pag gusto pong nakaka-apektar ining Northeast Monsoon o amihan, bigdi po sa Luzon, mantang iting easterly ang nakaka-apektar man bigdi sa eastern section kang Visayas at Mindanao. Isang yan, BP, mayo mang kitang namomonitor na LPA o Baguio sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Pero po din sa Bicol Region, padagot kitang makaka-experience siya ang pag-uran o pagtagipit, darangani po kaining Northeast Monsoon. So ang totoo temperatura sa masunod na 24 oras, mapupunyan na 20, sundong 31 grados centigrados. So ngayon dito, may umang kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan at nakupang region. Gauman sa na ang moderato sa sa maalo na kadagatan. Ingat mang ganaray duman sa mga parasira na nagkaramit para dito na sa pandagat. Pagkiling na umabot ang taas kang upol po na 1 meter sundong 3 meters po. Kaya medyo delikado mang ganaray po yan para po sa inda. Kasi nang sa tuyang sunrise po mo niyan, alas 6:40
4 rin pagkaaga at ang Satuyang Sunset at kanahapon alas 5:26 ng pagkahapon. Kaya nang kami wiki ang Satuyang update para sa kamugtakan ganito yung panahon. Balik po din dito pag-asa DOS Delegacy. Ako po si Jaime Bordales. Salamat po para na aga. Hello, Migong Jaime. Kumusta sa kwang? Inipanlawag ta ka New Year. Kumusta ang panahon? Di ka bukin na si Erip yan na medyo maraot na panahon tabi sa naumpo sa luwas kan Pilipinas. Ang yan sa hindi po sa laog ng Philippine Area of Responsibility, may mga cloud cluster kita dito po sa Mindanao, pero kadit man lang po ini atin na daiman po sa laoman na maging XCA. Mas sa luwas, may mampukit ang namomonitor at yung laoman ta sa masunod na duwa sundong tulong aldaw. May mampukit ang big anticipara na bagyo na pwedeng maka-affect sa man na pagpikan sa nasyon. Pero sa maabot na New Year, so kung magsuruswertehan po kita, may man kitang pig-aasahan na bagyo. So, meron po kitang winan. Apo. Jim, salamaton ha. Merry Christmas tabi sendo dyan sa Pag-asa. Welcome po and ma'am, hello. Thank you so much mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon from Pag-asa DOST. O pakitext daw po rin daw ako mga listeners kung kumusta tabi, kung klaro, kung clear po ang sa tuyang audio kasabago, hali po sa Pag-asa. Ha? Good morning, Tabi. So mga birthday celebrants natin dyan. Uy, birthday pala ngunyan. Excuse me. Birthday pala ngunyan kan sa Muya Tabing founder. Sa Muya Tabing founder, si Sir George Nabayona. Birthday ngunyan. Happy birthday, Tabi. Sir George, kumusta po kita dyan? Sa Metro Manila. Dahil kung gano'n si Sir George, mga nasa 97 o 96 o 98 ni Sir George Nabayona. Birthday po ngunyan na aldaw. Christmas Day. Yes, magayot ng birthday ni Sir George. Sani? Christmas Day. Mga tugang, hali po dyan sa, hali po dyan sa Metro Manila. Good morning, Tabi, Sir George. Sana kantabay ka ngunyan. Happy birthday po sa Samoy at Tabing founder. Ang dating pangaran kan PBN, madali lang po at mahatsing lang ako ha, madali lang. Sabi ko nga ni Kasubago, ang dati pong pangaran, mga tugang kan PBN Broadcasting Network. This is the original name is PBN, People's Broadcasting Network. Yan. That is the original name tabi kan DCG kan Samboyang Network. People's Broadcasting Network. Yan. Yan po ang Yan po ang ipinangaran tabi kan Samboyang founder ni si Sir George Bayona. Kampo na niya tabi ang broadcast no via transmitter, pero ang dati ming pangaran so pinaka-original so Radyo Balagon ka ito so BWBS, Bicol Wire Broadcasting Service. Yan po ang dating ito so Radyo Balagon hanggang sa nakabakal si Sir George kay transmitter. Yun na po ito so People's Broadcasting Network Incorporated. Yan, okay. Sir George Bayona, happy birthday po sa imo. Siring man, sabi clear po ang signal ng Pag-asa. Ay salamaton po mga listeners natin. Good morning, Henry M. Clear po ang signal ng Pag-asa DOST. O sige po. Thank you. Nagkuhan mga so mga antabay ta mga ani ba dyan, mga nagralamaw ta. Siyempre, kasubanggi, nagkamaratangaan, ang sa tuya tabi na mga paraantabay, mga tugang sa pagsabatkan ba ako alas 8 pa sa naturugon ako kasubanggi. Turugon ako kasubanggi alas 8 pa sa na. Ben Permejo, Merry Christmas po Sir Hen. Elisa Fajardo, maugmang Pasko po sa Gabos. Sabi ni Jerry Arento Dasico, pabati po tabi ang magurang ko na si Domingo Dasico dyan sa Barangay Dita, Legazpi City. Merry Christmas po sa Gabos. Yan, watching from Italy. Good morning, tabi. Siringman, Josephine Moit Galvez. Good morning.
Emilina Ludana, good morning Tabi, Merry Christmas po. Watching from Bagong Bayan, Daraga Albay. Sabi ni Paul Binyas, good morning Tabi, Merry Christmas. Rubigs, loud and clear digdi sa Libon. Merry Christmas Tabi, Sir Henry. Good morning. Emily Maternom. Yan, Merry Christmas daw. Deo Bertis. Good morning. Naagahan kaming warang kuryente sa barangay sa digdi sa Bakakay. Pang ano nangyari daw? Ano? Paskong Pasko. Ha? Karen Joy Sadile. Merry Christmas po sa mga ito. Pamilya Sadile. Good morning. Tabi, ha? Sa mga taga-Puro, Kan, Legas. Okay, sige. Paki-check na Tabi, Jing o Chief Ramir. Kung ready na si Padingmar para sa mga headlines, kunya na pagkaaga, boda kay Jerome, paki-check na Tabi kay Padingmar. Kung ready na si Padingmar sa headlines, ta alas 5:31 na ang oras po digdi sa DCGB. Asin mga tugang sa bilog na Pilipinas. Aramon ta daw ang headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Hali po dyan sa DCGB Newsbase. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Padingmar. Kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tamantabay. Merry Happy Christmas. birthday kay Sir George and Merry Christmas pa rin. Iyo. Merry Christmas. Si Sir Jules pa di pera na? 97 o 98? Pero 98 na. 98? Ay, duwan Pero sana. 98 na. Duwan, 98, 97. Na, kuha na lang. Tulo na lang, adi. Oo. Oh, baka laban ma-approve sa batas. Di may 1 million si Sir George Tolos. Tapos pag pinirmahan so batas na ano yan, mga puno, Oo. 80 hanggang 95, may tigil. Yes, yes. Lagman sa dumaan. Yes. Okay. Okay. Sige pa rin. Kabos sa Salado Nasyonal. Sa headlines ko niyan, nangapudan ang presidente na ipalako pang trangkiluhan ngunya nakapaskuhan. Bandang 73% ka mga Pinoy nagtutubod na magiging maugmang Pasko ngunya na taon. Target na 9% poverty rate sa pagtatapos kan 2028, mabaloon na abuton kan Administrasyong Marcos. Bantang kaso ni naputukan, suminakat na sa 8, mga biktima puro mga minor de edad. Yan. Mga illegal na paputok ang gamit. Aha. Duwang aldaw na ceasefire, tigdeklarar kan CPP-NPA, pero ang militar padagos ang sedang opensiba. Aha. Department of Health tagapagrehistro ng 18 kaso ng JN.1 variant sa Pilipinas. Ano pa rin? Yung variant bagay ng bago, JN.1. Ah, talaga? Ano yung istura kaan? Kunya nini, sub-variant kan, ano yan, mga nainot na COVID. Ayo. Nagde-develop talaga. Ano? Ang sa sabi- Pilipinas kaan? Ang sabi sa Manila, nag-sisirit pa itaas ang mga kaso. Pangyari sa Ang mga sabi kan Department of Health, dahilan yan sa turos na restriction pagkatapos Iyo, kadaklan iyo. kan iba sa tuya. Dahil na nagmamasmas sa matawo. Yes, yes. Oho. Okay, halangkaw na inflation sa Pilipinas, takaw lang sa 7 million na Pilipino para makahawas giyan sa pagtios. Antang 92% kang Pilipino positibo sa 2024 sigon sa Pulse Asia. ECOWAS Coalition nagapilar sa publiko na iwasan ng pagpaputok sa pagsabat sa bagong taon. Mantang duwa pang batch nin Pinoy repatriates gikan sa Lebanon at in Israel maabot sa nasyon bagong magbagong taon. Department of Health inireport na 4 na bagong kaso ng fireworks-related injuries. Inagad sa publiko na mag-fireworks display na sana. DOH nagpaluwas man in tips sa mga far parents ngunya na panahon ng paputok as in fireworks. Ta nganing dada ay mga purisaw sa mga ayam pag nakadangog ng paputok. Ay gulit na mga pig-recommenda ng mga dapat nagribuhon. Yes. Di Okay. pasuryaw na lang so ayam. Ayan. And then, bagong taon, masabat ang 3 pesos na aumento sa kada kilo kang, ano yan, LPG. Pira pa rin? Kaya, 3 pesos? 3 pesos kada kilo kang LPG. Times 11. Times 11 mo yan. Di, yun na yan. Yeah, remate na. Okay. Pero sa aga, may aumento man Ay. sa produktong petrolyo. Ma-increase Ayan. man. Oo. Pira na 11 piso. okay. At yan okay. aramon taan pinakang final kayang kung pira talaga ang maging aumento sa aga.
Abangan dumasara mo niya to. Yan. Kaya naman pala kita. Pahinga pa rin. Pahinga na. Di ba, maposta lang tabi ako, maposta lang ako. Post na lang. Bisin di mo sulay na mga na lang. Oo. Okay, Bibi, yan tabi. Merry Christmas sa imo and to your family. Mabuhay ang Pilipinas. From Newspace Mardila, Deng Iva, good morning. Thank you, Paring Mar. Merry Newspaper Christmas sa bilog front na page. pamilya. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yan po ang mga headlines, mga tugang niya na pag-aaga, totoo lang po ang mga bareta, abangan nindo yan. Dili po sa DCGB, sandali lang, check natin yung mga listeners natin. Good morning, sabi ni Judy Locrida. Yan, good morning, Tabi. Irene, madali lang ha. Good morning kay Gary Bersuela from Puricot, Mambulo, Nueva, Libmanan, Camarinesor. Nakatutok sa radio app. Yan. Judy Locrida, good morning. Irene Sineta, good morning po. And Merry Christmas po sa Endogabos. Edward Esquejo, good morning. Tabi, good morning Manong Ed. Good morning sa mga miyembros kan Sikad Group. Merry Christmas daw. Nagdadangog sa programa mo. Digdi kami sa Laguna. Nagpasko ni Mrs. Nagbisita lamang sa sakuyang tugang. Oy, the best migo, ha? Kumusta dyan, ha? Malipot man dyan, adi. Laguna. Good morning, Tabi, sa mga taga Laguna. Okay. Bueno. Mga tugang, alas 5:37 na. Oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Sandali lang po at magko-commercial muna kami. Magbabalik pa ang Morning Hirit. Magalipas lang kan mga patalastas. More because of Christmas Day. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Alright, balik po kita digdi sa tuyang programa. Mga tugang remote broadcast po kita ngunyan. Hali po sa saro na maliputo na lugar. Sabi kan sarong texter ta, enjoy America. Pangyayari sa mga abaka. Ano ini? May headline. Ay, saan ini yung barita? Kung di, liwat nagpabayli sa libon. O kuyugon mo. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Baray na agad tabi, amigo. Ha? Amigong Jonas Rosal, Siringman. Sa San Joaquin. Good morning daw sa Ascocha family. At kay Nana Mani. Ingat palagi. Merry Christmas to all. Sabi ni Marlene Lunas. Yan. Sabi man ni Noriel Brigueras. Good morning, Tabi. Merry Christmas asin sa mga paraantabay.
Si Net Dino, Merry Christmas po from Bahrain. Oy, talaga ha. Salamaton tabi, mga amigo, amiga, ha? Net Dino, dyan sa Bahrain, maray na agad tabi. Aha, okay na? O bueno, ubos na si Bapa niya itong mga greetings ngunya na pagkaaga. Ulitin bilang pan sa mo yung birthday greeting kay Sir George Bayona. Happy birthday. Yan. All right. Sige. O bueno. Ano pa? Wala ka nga ibang titaram. Alat ko na ta. I-ready ko sa paningit. Paki-ready tabi dyan kan. So, ano yan? So, sa tuyang paningit, sa morning hirit, maleta, i-open ko lang sa kuyang app. So, sa kuya na connection. Madali lang. Okay. Ito. Unipon mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Ngunyan po nga daw. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit, arab daw nindo kung gura no ka-importante, asin kung ano benepisyo mga tugang kang pagblinkan sa tuyang mata. Yan. Ang matatapalan, dapat po nagbiblink iyan. Dahil pwede, yan mag-blink. Masira mo talaga ang James Coffee pala, mas kinig di sa, kwan? Di sa kinamagtakan, may the best talaga ang James Coffee. Tunay, ano ang kalagahan mga tugang kan pagblink kan sa tuyang mata? Sabi digdi, ang pagblink po kan sa tuyang mata, importante dahilan ta iyan, nakakalinig sa satuyang eyeball. It cleans the surface of your eye of any debris and washes it out with fresh tears. Kaya mga kung napupuling kita, minagilid mga tugang ang sa satuya tabing mataan na nakalaog sa matata. So, ang purpose pa lang kaan, linigon mga tugang ang satuyang eyeball, asin po, pi-flush out ini sa pagitabi ng preskong luha. Yan. Ang coating kan tears, ang hibog na ang mga tugang, ang paglimpya sa pagikan sinabi ng luha, nakakatuwang na tabi yan para mga tugang ma-sharpen. Helps sharpen our vision, clearing and brightening the image of your retina receives. Yan. Yung po pala na yan. Baluon mo pala na day ka mag-blink mananggad, bakulugon baga sa mata, nagdadry mga tugang an sa tuyang mata. So ang hapot, pirang bisis, mga tugang kita, nagbiblink an matata, kada daw, kada minutos. Pirang bisis kita nagbiblink. Sabi digdi, kada sarong minuto, saan pangyari? Sandali, pindot ko madali lang. Pagalon talaga pagkuan. Pagalon talaga pag naka-digital, na din naka-kuan, may lang tabi, ito din naka-print. Okay na. Okay na. Sabi digdi, ang sa tuya da tabing mata, mga tugang nagbiblink voluntarily. Demo na mamatian yan, pero databi, nagbiblink siya. Asin po, mga tugang nagblinkan, nin 182 na beses, kada sarong segundo, o kada sarong minuto. Yan, 1 minute, kada 1 minute. Okay, yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa morning hirit. Balo anin do taday na day magblick ang sendong mata. Makuan baga, maaraton, makulog baga sa mata di, ha? Di ba? Pero may mga tao na pag nakakahiling ki ibang bagay, di talaga nagbiblink, mga tugang ang mata. Okay.
O sige. Aha. Good morning, Tabi. Uy, may nahinay akong kuwang kan Aleko. Madali lang, ha? Taan ako na. Good morning, Tabi, Henry M. Ay. Dali lang. Dali lang po. Naulog sukwang ko. Naulog sa mikropono. Natikwang ko sa mikropono ko. Madali lang. Okay na? Alright. Sige. Sabi digdi. Good morning, Tabi, sa mga taga-Banwang Daraga. Tabi. Nakalaog sa watching ko. Okay. Anyway. Sa tuyang texter, saan ka ngayon? Nasa Japan o Korea? Maliputon nga yan, eh. Iyo talaga. Okay. Anyway. Merry Christmas to Pedro Catanduanes. Catanduanes family and DNR Regional Office headed by Regional Executive Director Toto Milia. Yan. Merry Christmas, Tabi, sa Gabos. Na mga nagslibrar kan sa indang mga birthday ngunyan. Good morning sa mga taga Catanduanes na nakatutok, mga tugang didi po sa DCGB. Okay. Sandali lang. Igahanap ko. So, igwada ang good news mga tugangan Aleko. Igwada ang good news sa tuya so Aleko. Ta sabi, ngunyan da tabing aldaw, ngunyan da ang bulan, hababa da ang presyo, mga tugang kan kuryente. Okay? Madali lang. Igahanap ko ito. Pero bago yan, mga tugang, basahan ta kamuki, rawit-dawit ngunyan aldaw. Yan. Ha? Hali po yan kay Pading Ray Romero. Pagkiridi mo daw Tabi Chief Ramir, kan sa tuya na music background, igwa ka dyan sa mo na computer. Pagkiridi mo daw Tabi Chief Ramir, tabasahan ta ki, rawit-dawit si Pading, hali kay Pading Ray Romero. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning po. Hello. Hello. Wara, nawawara. Nawawara. Nawawara ang signal kan caller natin. Okay, sige po. O di, yan na. Basahan ta ka magki rawit-dawit alas 5:58 na o 48 oras po magatugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Ang rawit-dawit ni Paning Ray, ang titulo, Pasko na. Yan. Pasko na. Nakuha mo na Tabi, Jing. Okay lang. Ang sa tuyang music. Buhian mo daw, Jing, kung nakuha mo na Tabi. Aha. Day pa. Duman ka sa kuhan sa Justler. Igo duman sa... Yung remind, okay lang. Sige lang, ta. Igo duman sa Justler kaya ni. Ano nga yan? Song for Anna ang title kaya yan. Song for Anna. Yan, ha? Baka yun nagkakuhan dyan, baka yun nakabugtak yan sa ano ni. Pero madal lang ta, habang pigalatala to so music bed sa rawit-dawit, pwede mo na kay Jim's Coffee. Si Ramsa na. Jim's Coffee in the morning. So mga kababayan nato dyan, mga tugang na mahilig na magkape, so dahil patabi nakakatry, kan Jim's Coffee, mga tugang, ibaloon po din doang sa tuyan na Jim's Coffee. Lalo na ngunya na malipot-lipot ang panahon, pampakusugan sa tuyang immune system. Maray po na naka Jim's Coffee kita. Okay? O bueno? Yan. Sige din, pag-atas-tas tabi. Ang titulo, ang rawit-dawit ni Pading Ray, Pasko na. Yan. Magandang araw po, mano po sa inyo. Salamat po, Panginoon, purihin po kayo. Mga misang inihanda ay handog sa inyo bilang pasasalamat sa mga kabutihan mo. Mga nagpaghandang para sa kabanalan na iyon ang nais mo na aming makamtan. Masaya kami ngayon, panahon ng Kapaskuhan, dahil makakapiling ka ang hari ng sanlibutan. Bilang mga anak, mahalaga kami sa iyo. Maging buhay ko po
maging buhay mo po siya mong regalo upang kaming lahat kumilala sa inyo, sundin ang mga bilin ng kalooban mo. Pasko na, mga minamahal, ating ipadama ang kalugan ng Pasko sa bawat isa. Ito ay may kasamang malasakit sa kapwa, may pagtutulungan at mabuting gawa. Hindi po mga bagay ang namakalaman ang bibigyang halaga ngayong Kapaskuhan. Mahalaga ang pagtanggap ng banal na tinapay na nagpapatatag sa buhay espiritual. Pasko na halina sa Diyos magpasalamat. Sa hapagkainan, sama-sama ang lahat. Pahalagahan ang biyayang sa Kanya nagbuhat at ibahagi sa iba pang grasyang natatanggap. Pasko na ating buksan ang loob ng puso, ang pagtulong sa dukha, palakasing lalo. Pawiin ang saglit, lahat magkasundo, magmahal, magpatawad, sa pag-ibig mapuno. Magkamayan tayong magaan sa loob. Ang magandang relasyon ating ipasunod. Kalimutan na natin ang kasamaang naidulot na nagbunga ng galit na dahilan ng lungkot. Maghanda sa pagdating ng mahal na Mesaya. Salubungin nating lahat na puno ng saya. Sa Kanya ipakita ang pagkakaisa, kapayapaan sa lahat. Mga minamahal, Pasko na. Maligayang Pasko po sa lahat. Salamat po. Yan, ha? Yan tabi, mga tugang ang rawit-dawit ni Paring Ray Romero, kan Barangay Tula-Tula, Legazpi City. Yes, good morning. Ha? Tabi sa Saindugabos, mga kababayan, sa bilog na probinsya Canalbay, asin po mga tugang sa mga lugar na pinag-aabot kan Samuyang Broadcast. Okay, oni na. Oras natin, alas 5:53 din pagkaaga sa DCGB. Sa tuyang programang Morning Hirit, ngunyan pong aldaw lele. Sige daw, tayo tamo na so... Una na, pinurward sa kuya, adi paring Mar. So, istorya ko sa indong tungkol dyan sa power rates, tabi kan Aleko. Ha? Nadali lang. Happy wedding anniversary kay Mr. and Mrs. Clarice Balse, Ronel Ross, December 26 bukas. Okay, sige po. Happy wedding anniversary po sa Indogabos. Okay, dito tayo sa mga kwanta, mga listeners ta. Okay, ito po so gusto kong i-share sa indong niya na pagkaaga. Ang Aleko, mga tugang, igwada tabi ki power rates na baba na tataw sa tuya ngunyang pong Pasko. Yan, ha? Thank you, Paring Mar. Nanabasa ko ini kaso hapon na ko na ini, ha? December 2023 power rates. Yan. Pamasko na ini. In fairness, Aleko, tawan-taman sindaki pagsaludar, mga tugang, tanaisipan ini, nangun niya na Pasko, hababaan power rates. Baka pwedeng duro-diretso na ini. Ha? Bilang pamasko sa ating member consumer daw, handog ng Aleko ang pinaka mababang singil sa kuryente ngayong taon. Yeah, naayos adi. Ha? Ang pagbaba ng singil sa kuryente ay dulot ng pagbaba ng singil ng generation charge mula sa planta dahil din ito sa pagbaba ng presyo ng coal sa merkado. Yan. Ngunyan tabi na 2023 rates, mga tugang, uni tabi ang i-charge sa tuya. Madali lang, tamahat singon ako, ha? Madali lang. Okay, yung tabi ni daw, tabi ang power rates na i-charge sa tuya kan Aleko, pinakababa na tabi ni, ha? Tabi ni da, ngunyan da tabi mga tugang na taon. O, sa residential,
ang rate tabi per kilowatt hour sa mainland mainland. Iba man pala sa mainland, iba man sa mga island, ha? Sa residential tabi, at sa tuya tabing rate per kilowatt hour, 8.2754. Yan, ha? 8 pesos, punto 27.54. Yan tabi ang charge kan Aleco, ha? Sa satuya sa residential. Yan. Sa mga low voltage tabi, 7.2950. Ha? 7.2950. Sa high voltage, 6.0586. Yan. Kaya kitang may mga harong, ha? Sa mga residential tabi, inida tabi an sa enda na rate. Ulitong ko, ha? Residential, 8.2754. Hababaon man ang ganin, Low voltage, 7.2950. High voltage, 6.0586. Yan. Okay? Sa island, iba man pala sa ilata daw bagay, harayoon kaya baga di. Harayoon, tabi mananggad ang kwan, ang ang rate, Sa island tabi, residential, 10.7601. Low voltage tabi, 10.1951. Sa residential tabi, dyan sa island, mga isla, anong isla? Rapo-Rapo, San Miguel, Cagraray, mga isla tabi. Yun tabi yan ang rate. Okay? Ngunyan pong December 2023. Okay, sige. Si Pading Margari may dagdag na student tungkol digdi. Pading Mar. Kunya, nagbawas ki 2 pesos, 2.3984. Ang Nobyembre, ang rate ninda, 10.6788. Sa residential pa din yan, Residential. Ngunya na December, magiging 8.2754. So may 2 pesos, 39.84 man na bawas. Very good. Okay, yun lang tayo. Yep. Bababa na sa generation. Iyo da, kunya sa nabumina ba kayo din Baka magdiretso na naman. Kaya lang garaw kumbaga, pag naglangkaw so mga kaipuan nindang gamit, nalangkaw man. Iyo. Kung naglangkaw ang coal, malangkaw man. Yes. Okay, sige ba tabi? Okay, thank you pa rin, Mar. News Director Mar de la Cruz para po dyan sa, yung man, buminabaki sobra 2 pesos, mga tugang ang bayad sa kada kilowatt hour. Okay, sige po, good luck sa tuya, ha? At least lamang magagamit na yan. Pakigreet daw, Merry Christmas sa mga taga-barangay Kulyat, Daraga Albay. Pakigreet si Diwata dyan sa Piña Francia, Daraga Albay. Daraga, Merry Christmas hali kay Arnold Mirasol. Uyog-uyogod mo yan. May panman si Diwata, sa Piña Francia. Good morning, databi sa sa mga taga-Kulyat, Daraga Albay. Forward sa kuya ni Pading Alarmario. Excuse me. Pinarubad sa hingo niya na pag-aaga. Okay? O bueno, ang mga bareta, mga tugang susunod na, makalipas lang po kan mga patalastas. Mga tugang si Alcalde Geraldine Rosal kang syudad ng Legazpi. Sa kada Pasko, ang satong paglaom, kan satong kaligtasan, iyo ang sentro kan satong pagtubod na dapat ikaugma kan lambang saro. Ipahiling niya to ang tunay na kabanalan sa paagi ning pagpahiling, kitunay na pagbabago sa Paskong ini. Palawigon ang karahayan sa satong pag-iribahan, siring sa ilaw na nagliwanag para sa bilog na kinaban, hali sa Bethlehem. Ang Pasko kaaldawon ning malinig na padmidbid sa kabanalan ni Kristo, na may darang kaligtasan sa satuyang buhay. Tunay na magkaburunyog kita gabos sa selebrasyon na ini. Sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, pinapaabot mi sa lambang saro ang pagbati kay magayagayang Pasko asin maugmang bagong taon.
Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Sin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Diyos Maraynaldo po sa ngamin na albayanos. Ini po si Mayor Wilfredo Das Villanueva Maronilla. Nyan Banwaan, Nyan Libon. Nagpaabot pagbati sa ngamin ni Mogma sagkod makabuluhan na pagselebrar nyan maabot na Kapaskuhan. Lugod man, magdanay, yan pagkamot, sagkod katoninongan, sa kangaminan, sa pag-obserbar, sa kamundagan, yan saton nagkagurangnan. Pagtarabangan ta, bilang nagkorosad na komunidad, yan pagmentener, sagkod pagpayaba sa banwaan, sa kasalambang osad, para sa padagos na kauswagan. Salamat, Diyos mabalos po sa inyong amin. Maligayang Pasko, Albayanos. Ang surf bar, new look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:03 din aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal ngunyam pong Disyembre 25, 2023, aldawnin Pasko. Mga matatawong lugar sa Legazpi City, personal na binisita kasahapon kan mga personalis kan Albay Police Provincial Office as in Regional Civil Security Unit. Bureau of Fire Protection Bicol nagpapadago sa maigpit na monitoring as in pagirumdum sa publiko kontra sa paggamitin paputok ngunya na Pasko. Sa lado nasyonal, ipalakop ang katrangkiluhan ngunya na Kapaskuhan sigon kay PBBM. 33% kan mga Pinoy nagtutubod na magiging maugman Pasko ngunya na taon. Department of Health nakapag-rehistro ng 18 kaso ng JN.1 variant sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, 13 ang gadan, 38 ang irido sa sarong pagsabog sa nickel processing plant sa Indonesia. Business news, presyo kang LPG may taas din 3 pesos kada kilo paglaog kang Enero 1.
presyo nin gasolina, diesel, asin kerosene, mauminto man nin presyo sa Martes, Disyembre 26. Mientras tanto sa health news, mga health experts nag-abiso kan mga day dapat gibuhon kung warang laog ang tulak. Ang detalye po kayan, taon-taon lang. Kunyan sa detalyes, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal, personal pong binisita kasuhapon kan Albay Police Provincial Office as in Regional Civil Security Unit ang mga matatawong lugar, partikular na ang mga vital installation sa Legazpi City para sigurohon na marhay asin nakalatag ang seguridad sa palibot ngunya nakapaskuhan. Inot lang linibot ni Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Jr. ang Legazpi Port Terminal, mga pasyaran asin iba pang matatawong lugar para aramon ang sitwasyon sa lugar bilang partikan programang Ligtas Kapaskuhan 2023 kung sa Edroso ang mga pasahero sa probinsya. In-inspection man kan opisyal ang mga tindahan kan paputok sa syudad. Kasabay kan sa iyang patanin na sa gabos na iprioridad ang seguridad sa selebrasyon kan Pasko asin pagsabat sa bagong taon. Mientras tanto kasabay sa paglibot kan Albay Police Provincial Office ang mga personahis kang Regional Civil Security Unit o RSU Bicol sa panginginot ni Chief Intel Police Lieutenant Tomas Halok bilang pagsiguro sa kaligtasan sa palibot. Mantinidong vigilante sa pagpapautob kan mga regulasyones manungod sa fireworks o firecrackers ang Regional Civil Security Unit o RSU Bicol bilang pagsiguro na makakautob sa magkakanigong proseso ang pagpapabakal kaining ngunya nakapaskuhan. Sigon kay RSU Bicol Chief Intel Police Lieutenant Tomas Halok, ini tanganing malikayan ang anuman na emerhensya asin insidente nin sulo na kausakan paputok kung kaya mahigpit ang sa indang monitoring asin inspection sa mga tindahan. Sinabi ni Halok na important papel kan PNP asin ang LGU sa pagpapautob kang lay laban sa pagpaputok ngunya na Pasko asin ang pagsabat sa bagong taon asin ang pagsiguro kan kaligtasan sa palibot. Mientras tanto, padagos man ang paglilibot kan opisyal sa mga pantalan, terminal, asin iba pang lugar, siring man ang pag-inspeksyon sa mga gwardya tanganing masiguro na dainin bayolasyon asin makakasunod ang mga ini sa regulasyones sa pangsiguridad lalo na ngunya na holiday season. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, report ni Jimmy Nasalita, Congressman Didi Cabredo, sa liwat na nagpabayli sa Libon Albay. Uya po ang detalye kay Jimmy Nasalita. Kami, Jim. Jimmy, pasok. Okay, mientras tanto, dumang kita sa kinubog taka ni Pading Al Armario. Bareta, may kinaaraman digdi sa... Bareta po may kinaaraman sa buhay na buhay ang 2024. Buhay-buhay daw sa 2024, mas magiging magian. Al Armario, mga tugang sa detalye. Good morning, Paring Al. Lauman pa sa 2024 ang magian na pagbuhay-buhay basta maghirigosa na. Yan ang mensahe ka na Bicol Party List sa pamayo ni Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, as in Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Ngunya na 2023, pagkatapos kan pandemya, namatian man kan publiko ang pagpadaba kan gobyerno sa iba-ibang sektor dahil dakol na mga ayudaan na itao. Lalo na sa 2024, dahil sa informasyon ka na Bicol, milyones ang nakatagama sa mga priority projects as in ayuda sa iba-ibang sektor. Yaon dyan ang para sa infrastructure, food security, education, healthcare, housing project, tupad, livelihood, as in iba pang mga ayuda pinansyal. Kaya pikilaoman na mas magiging magian-gian ang buhay-buhay sa 2024 ang kay Puan sana Al Armario, TCGB.
Thank you paring Al sa mga bareta. Padagos kitang ngunyan sa mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Sobra po sa 440,000 na mga indigent senior citizens sa anom na probinsya kan Bicol Region ang nakaresibi ng resistensya hali sa social pension kan indigent senior citizens o SPIC program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sigon kay Ira Jane Ego, Social Welfare Officer 2 as in spec focal person kan ahensya, maabot sa 283,101 na beneficiaryo ang nataonan kan sobra sa 8.3 million pesos na pondo kan nakaaging primerong semestre asin 158,852 na social pensioners ang nataonan in bulan na stipend na nag-abot sa kantidad na 4.5 million pesos. Kung sa indalampasan kaini ang target na 288,155 sa bilog na rehiyon. Pag-implementar ano ng bita na programa sa lindong kang Republic Act 9994 on Expanded Senior Citizens Act kung sain ang SPIC program nagdataonin bulan-bulan na social pension sa kantidad na 500 pesos sa mga kwalipikadong beneficiaryo. Balikan ta ang report ni Jimmy Nasalita, hali po dyan sa lawas. Try ta daw kung okay na si Jimmy. Jim, good morning, Jim. Kami, Jimmy. Sige, balikan ta po taod-taod mga tugang si Jimmy Nasalita. Mientras tanto, diri kita sa bareta na daradara po ni Joshua Bino. Hali po dyan sa lawas. Joshua, good morning. Pasok. I-imbestigaran nyo yan kan Daraga Municipal Police kung si Isay ang ina o kaya personang inbwelto sa aligadong iwinalat na sanang umboy o bagong mundag na aking lalaki sa maawot na parte kan Purok 7, Barangay Anislag, Daraga, Albay. Susub sa report, bandang alas 7:30 kasuodma, Disyembre 24, kan sarong residente sa nasabing lugar ang nakahiling na sanang bigla kan umboy na ini. Yaon pa ang umbilical cord, pinurot man ini asin ini-report sa barangay. Basado sa report na pinabot sa tuya kan Daraga PNP, idinaraman sa indaan umboy na ini para sa maninigong dokumentasyon. Diretso ini ihinatudman sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Naka-confine iningunyan sa intensive care unit o kaya ICU. Asin tigtabangan bantayan kan mga BHW asin police. Oras na mag-ray naman ang sitwasyon kan nasabing umboy. Ito turn over ini sa Municipal Social Welfare and Development para sa magkakanigong disposisyon. Magtangon ang PNP palagos pang pinag-aaram kung si Isay ang ina o kaya may kagibo kan pagwalat na ini ning sarong umboy. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Oras, Pilipinas, alas 6:13 na po nin pagkaaga. Padagos kitangon yan sa mga darakulang bareta sa lado lokal, nagpapadagos ang mahigpit na monitoring asin paggiramdom kan Bureau of Fire Protection o BFP Bicol kontra sa paggamit in paputok ngunya na Pasko. Sigon kay BFP Bicol spokesperson, Police o Fire Senior Inspector Edgar Tanya Pura, base sa datos, mas halangkaw ang narehistro na fire incident sa presenteng taon kumpara kan nakaaging taon. Kan taon 2022 nasa 6,000 o nasa 614 na insidente ang kasulo na narehistro, mantang ngunyan na 2023 sobra sa 700 na ini dai pa natatapos ang taon. Sigon sa iya, indikasyon ini na naglangkaw ang 13% ang fire incidents ngunyan na taon sa rehiyon. Ngunyan dai pa manin impormasyon ang ahensya kung may narehistro ng related na mga fire incident sa rehiyon ngunyan na aldaw nin Pasko. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nakapagrehistro po ang Department of Health nin saro na fireworks-related injury. Inibase sa indang surveillance na ipinaluwas sa pagikan bulletin number 0003 kasahapon. Katakod kan pagselebrar kang Kapaskuhan ngunyan aldaw. Ang sarong kasong ini narehistro sa Kamsur, mantang nasa Bicol Medical Center ini para sa magkanigong medikal na atensyon. Improvised canon ang kausa kan injury. Sa Facebook post kan Department of Health Bicol, nag-abiso ang ahensya kan mga dapat gibuhon para makalikay sa paputok siring man sana
kan pagbisita sa pinakahaning health facility, linigan ang palibot, likayan ang pagpurot nin mas kaano man na klaseng paputok, asin iba pa. Yan mga tugang ang mga bareta niya to sa lado lokal unless na may report pan sa tuyang mga pag-iriba hali po dyan sa luwas. Kunyan tabing pagkaaga, kundain na, mabalik po ang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula sa management ng New Blossoms Hotel and Catering Services, kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta at tiwala sa loob ng maraming taon. Kami po ay patuloy na magseserbisyo sa pamamagitan ng dekalidad na catering services sa inyong mga negosyo, industrial, educational at government institutions. New Blossoms Hotel and Catering Services naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng Asia Continental, European and native dishes. Available din ang function hall para sa anuman na okasyon. New Blossoms Hotel and Catering Services. Matatagpuan sa Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. For more details, please contact 0919-990-9338. Bisitahin ang aming website www.newblossomscatering.com.ph. Para sa hotel services, ang New Blossoms Hotel ay nasa Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Sa lahat ng tumatangkilik sa New Blossoms Hotel and Catering Services, maraming salamat po sa inyong lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Planex! Vitex Segundo L is the generic name of Plenex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Bart Villar, Chairman ng Committee on Trade sa Senado. Paalala lamang po na ang presyo ng mga bilihin ay dapat sang-ayon sa itinakda ng DTI. Ngayong Kapaskuhan, sama-sama po tayong mag-price watch. Muli, ito po si Bart Villar. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Ito po si Bart Villar, Chairman ng Committee on Trade sa Senado. Paalala lamang po na ang presyo ng mga bilihin ay dapat sang-ayon sa itinakda ng DTI. Ngayong Kapaskuhan, sama-sama po tayong mag-price watch. Muli, ito po si Bart Villar. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan, mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal, dili po sa GB News Express. Hinagad po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino na magpalakop nin pag-asa sa mga tawong mas nangangaipong niya na Kapaskuhan. Sinabi niyang pakusugon sa mga puso ang karahayan, kabuutan asin pagkisimpatiya sa mga nagpapalakop nin kaugmahan sa satuyang mga harong asin komunidad. Sa paagi kaini, bako sa ng katrangkiluhan, pagkamot asin pagkasararo ang dadarahon, kundi magin ang buhay na instrumento nin pag-asa asin tabangan ang mga nangaipo ngunyan na Pasko. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, nasa 73% kan mga Pilipino ang nagtutubod na magiging maugman sa indang selebrasyon in Pasko ngunyan na taon. Inisigon sa report kan Social Weather Station o SWS na pipalawas kan sa indang official Facebook page kan nakaaging aldaw. Base sa 4th quarter survey kang SWS, 6% kan mga Pinoy ang nagsasabing magiging mamundoan sa indang Pasko ngunyan na taon. Mientras sa pagkakarkulong na sa 21% ang nagtutubod kung nabako magiging maugma
Alagad, bako man magiging mamundoan sa indang selebrasyon ng Pasko. Hinapot kan mga respondents nin open-ended questions na as Christmas and the end of the year approaches, may I know what one or two things you are most thankful for in your life right now? Ginibo ang nasabing survey poon Disyembre 8 sa 11, 2023 sa paagikan face-to-face interviews sa 1,200 na individual ng edad 18 anyos pa itaas. Iba pa niya tong mga bareta, gigibuhon po kang Administrasyong Marcos ang espersos na maabot ang target kaining 9% na poverty rate pag-abot sa daon 2028. Sigon kay National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan, naman tinidong prioridad kan gobyerno na may pautob ang ambisyon sa matatag, maginhawa at mapanatag na buhay para sa lahat. Makatabang man ang pagbukas ng ekonomiya asin pagturos kan COVID-19 restrictions para makabangon ang nasyon gikan sa epekto kan pandemya. Ipinag-orgulyo ni Balisacan ang pagitaas kan gross domestic product kanasyon sa primerong tulong parte kan 2023 kung saan binidbid ang Pilipinas bilang saro sa mga best performing economy sa Asia. Sigon sa opisyal, siguraduhon kan administrasyon ang marahay na implementasyon kan pigigibong intervention kan gobyerno para mabawasan ang pagtios sa nasyon, kaibahan ang Social Protection Floor. Trabaho para sa Bayan Act, Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program, asin ang walang gutom sa 2027 Food Stamp Program. Balikan niya to mga tugang ang report. Hali po dyan sa luwas, kasabay po si Jimmy Nasalita, may kinaraman sa ginibong aktibidad ni Congressman Didi Cabredo sa Libon, Albay. Jim, good morning Jim. Nagpabaili sa liwat si Congressman Fernando Didi Cabredo sa ikaduhang pagkakataon sa Libon, kaninot, kung matatandaan sa Barangay Buga. Pero kay ito gulpi nakataltag na mga members kan Philippine National Police dahilan sa ipigbabalik kay ito ang normal na sitwasyon kan pasyor din alagad sa ikaduhang pagpabaili dahil na nin presensya nin masyadong kapulisan. Gustong sabihin na talagang nagbabalik na back to normal na ang pasyor din sa Banuan kan Libon dahilan sa natapos dahil kung anuman na mga kaaditan na nangyari sa pagurulian kan mga nagpakibaili. Kadaklan women planters ang nagpartisipar sa Barangay Zone 5 kung sa description dahil mahulugan nin karayom ang dagsa kan mga tao kung sa labi-labi ang kaugmahan ang pabailing ipiga pinag-sponsoran kan Congressman kan Tercer Distrito kan Albay. Presente sin the Vice Mayor Mac Gregor sa iso natural si Congressman Didi Cabredo kagawadid na sa zone ang mga women planters na nagpartisipar yung mga halis sa Barangay Zone 5 Palayan area asin sentro poblasyon pigbansagan ining happiness overloaded. Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras po sa Pilipinas, alas 6:23 din pagkaaga, padagos kitang unyan mga tunggang sa mga bareta sa Lado National. Nagpagiramdom po ang Department of Health o DOH sa mga magurang natutukan ang sendang mga aki asin iwasan ang pagtaon nin paputok sa mga ini. Nakapag-restore rin 4 na bagong kaso nin paputok, nagdaranin totalmenteng 8 kung sain gabos na mga kasong ini mga menor de edad 8 sa 12 anyos. Sa mga bagong kaso, tulo ang duminamit in illegal na paputok. Sinabi pa kan ahensya na dapat ban natutukan kan lokal na gobyerno ang pagpabakal nin paputok. Pwedeng papunduhon kan pulis o mga alkalde asin punong barangay ang pagbakal o pagpabakal asin ang paggamit nin illegal na fireworks asin ipromoter ang community fireworks display imbis na household use. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal o lado national, kaya
Mapautob nin duwang aldaw na ceasefire ang New People's Army o NPA para magtaon nin dalan sa ika-55 na anibersaryo kan Communist Party of the Philippines o CPP sa maabot na Disyembre 26. Ginibo ang ceasefire pasado alas 12 nin matanga kan Disyembre 25 asin matatapos ini alas 11:59 nin banggi sa Disyembre 26. Duwang ang 2-day ceasefire may kamautan natugutan ang mga pisante asin NPA units sa sendang lugar na magkondukta ng asembleya, pagtripon o gatherings para isilibrar ang anibersaryo kan partido. Magbalik tanaw sa nakaaging akomplishmento asin magtaon in respeto sa gabos na herwe asin martir kan Philippine Revolution sigon sa pahayag kan CPP asin NPA. Magigramdoman ay pinahayag kan gobyerno asin National Democratic Front of the Philippines o NDFP excuse me o National Democratic Front of the Philippines na kanobyembre naghanda sindang magbalik sa pagruron para sa sarong prinsipyo asin matrangkilong resolusyon. Mientras ng pag-anunsyo na nag-anunsyo man ang CPP-NP asin ceasefire matapos ang madugong enkwentro sa Balayan, Batangas sa sinabi kan militar na anom na rebelde asin sarong soldados ang nagadan sa enkwentro. Inanunsyo kan Department of Health o kaya mientras tanto pinag-anunsyo kan Department of Health na nakapag-rehistro man sila ni 18 kaso ng JN.1 variant kan COVID-19 sa nasyon. Sigon sa DOH, ang mga kaso na hiling sa pagikan genome sequencing na may pinakaatab na nakolektang samples kan November 16 asin ang pinakabago kan Disyembre 3. Ipinaliwanag kan DOH na ang variant classified bilang of interest. Dahil kay puhan panindang maigot na obserbaran asin pagadalan kan mga epidemiologist asin researchers sa bilog na kinaban. Dahil ang digdi, nangapudan ang DOH sa publiko na gumamit in multiple layers in protection. Kaibahan ang paggamit in mga face masks, pagsiguro sa marhay na bulos kan paros, asin sufisyente na ventilasyon, pagtakop sa gimot kapag nagaabo, pagpabakuna lalo na sa mga high risk asin vulnerable groups. Alas 6:27 oras mga tugang sa Pilipinas sa iba pang mga bareta masunod sa luwas kan Pilipinas makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sarong maugmang pagbati sa Indogobos. Halik sa indong lingkod. Counselor Sunshine Interior. Sana sa Kapaskuhang ini, tawang kita kipanibagong kusog na makapamuhay na maugma,
matuninong, at sana maging mga alagad kita ng pagbabago sa satuyang mga komunidad para makuata ang satong pangaturugan na kamurawayan. Ang pagselebrar ang kamundagan ni Jesus ay pagpaparumdum sa tuya na kita maging mapagkumbaba sa kamapagdumamay. Iyuman ini ang mga importanteng pundasyon kan sa tuyang gobyerno na hanggang ngunyan ay pinaninindugan. Sa tuyang tapuson ang taon na nakangirip, sa kasatuyang puunan ang masunod na taon na maliwanag. Ini po sa Giraray ang sa indong lingkod, Councilor Sunshine Imperial, na nagpapaabot ning maugmang kapaskuhan asin matuninong na bagong taon sa Indong Gabos. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:32 oras po sa Pilipinas, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa luwas ka nasyon. Day mababa sa 13 katao ang nagadaan, asin 38 po ang naluganan sa Eastern Indonesia kasuhapon dahil sa pasabog o pagsabog sa sarong Chinese-funded na nickel processing plant sigon tagsadiri kan Industrial Park nga nag-host na facility ang Islakan Sulawesi sarong hub para sa produksyon ni nickel kanasyon na mayaman sa mineral sarong base sa metal na pigagamit para sa electric vehicle batteries as in stainless steel. Nangyari aksidente bandang alas 5:30 nin aga sa sarong planta na pagsadiri kan PT Indonesia Chengshan Stainless Steel o ITSS sa Morowa Industrial Park sa probinsya kan Central Sulawesi. Sigon sa tagapagtaram kan complex kan sa pahayag. Namidbidan ang mga nagadan na 8 Indonesians asin 5 Chinese workers sa inisyal na investigasyon. Nagpahiling din pagsabog nangyari sa panahon kan pag-irahe din sarong furnace kan sarong flammable liquid ang kuminalayo asin kasunod na pagsabog na naging kausaman kan pagsabog kan mga kataraning na tangke nin oxygen sigon sa opisyal. Ang Chengham Holding Corporation ang pinakadakulang producer ni nickel sa bilog na Kinakban asin pinakadakulang stainless steel maker sa China ang may pugol kan mayoriyang stake sa PT Indonesia. Chengba Stainless Steel ang ITSS sarong tenant sa Industrial Park na kadaklan tag sarili kan Chengshan kaibahan kan lokal na lokasyon o lokal na si Ben Rang Dilapad.
Bareta, mga tugang salado po din pagninegosyo para po naman sa mga misis, mga mister na nagdadangugunyan. Buda sa may mga restaurant, nakaarunga po na mag-itaas din 3 pesos kada kilo ang presyo kang LPG paglaog kan Enero 1. Paliwanag kan mga taga-oil industry na daing pag-asa sa contract price pero nang itaas man ang shipping cost kan imported na LPG. Mientras sa lauman man ang aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo sa ultimong semana ang taon. Base sa resulta kan trading, magakawatin 1.40 sangkod 1.60 ang posibleng aumento sa presyo kan kada litro ng diesel asin gasolina, mantang 1.60 sangkod 1.80 man ang kerosene. Sigon kay DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, napigalauman na aumento sa presyo kan petrolyo dahil sa paglikaw o paglangkaw kan mga oil companies sa tanker owners sa Red Sea sa tahaw kan mga pag-atake kan Houthi rebels. Bareta, mga tugang may kinaraman sa tuyang salud. Dara po yan ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paning Mar. Good morning, VP. May mga pagkaon pala na dapat likayan pag warang laugan tulak o empty stomach. Inanabiso ka mga health experts sigon sa mga ini. Bawal kumaon ng spicy foods pag warang laugan tulak o empty stomach. Number 2, na dapat iwasan iyo ang pag-inom ng kape na daing laugan tulak. Sa iyong pahit, sinabi Dr. Willie Ong na mas magayon na mag-inom ng kape sa pagkaaga may kasabay na tinapay. Number 3, multivitamins as in ascorbic acid. Number 4, chewing gum. Number 5, pain reliever dahil pwedeng magka-ulcer, bleeding, maluho ang tulak as in marout ang lining kan stomach as in magkagawa ng kidney problem. Bawal man sigon sa mga eksperto ang pag-inom ng alak pag warang laugan tulak. As in ultimo, ang pag-inom ng bulong sa diabetes. Kaya dapat, huwag may pag-inom na bulong, maintenance man o bako, pirmi dapat na may laog ang satuyang stomach. From Newsbase, Health News yan. From Newsbase, Mardela Daingiba. Good morning. Thank you, Paning Mar. Mientras tanto, aramon tadawaan kabugtakan kang panahon. Kasabay po si Jaime Bordales, kan DOST Pag-asa. Okay, maray na ano po itong mga paraan dabay sa DTV para po sa update sa magiging kamugtakan ka na sa itong panahon. Pagdagot po nakakaakit sa ining Northeast Monsoon o amihan, hindi po sa Luzon, mantang iting easterly ang nakakaapektar man digit sa eastern section kang Bisaya at Mindanao. Isang yan, BP, mayawang kitang namomonitor na LPA o Baguio sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Pero po din sa Bicol Region, padagot kitang makaka-experience siya, sibirid na ang pag-uran o pagtagiti, darangani po kaining Northeast Monsoon. So ang tatuyang temperatura sa masunod na 24 oras, mapupunyan na 23 sundong 31 grado centigrado. So ngayon, mayroon kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan at nanong region. Dauman sa na ang moderato tungkol sa maalo na kadagatan. Ingat mang gararay luman sa mga paratira na nagkaramit para dito na tutakang pandagat na pagkiling na umabot ang taas kang upol na 1 meter sundong 3 meters po. Kaya medyo delikado ang gararay po yan para po sa inda. Kasi nang satuyang sunray po mo yan alas 6:04 rin pagkaaga at ang satuyang sunset at yan na hapon alas 5:26 ng pagkahapon. Kaya nang kawiti ang satuyang update para sa kamugtakan ganito yung panahon balik po din sa pag-asa DOS Legazpi. Ako po si Jaime Bordales, saluhat po para na aga. Salamat, Pag-asa, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang sa pangaran po kanong nagturat kan Bareta, sa pangingilot po yan ni News Director Mar de la Cruz. Kasubang tabi ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Si Ringman, kasabang si Jenny Balyaran as in Angel Mustasa as in po ang Mega Force Patrol. Sa indong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. Tara na!
na makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer plaza, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. An Pasko, sarong dakulang okasyon sa kinaban para iselebrar ang kapangakian kan sa tuyang kagurang na si Jesus. Ang pagkamundag niya sa sabsaban, daraan dakulang paglaom kan katawuhan. Sa panahon na ini, padanayon po niya to ang pagkasararo, pagpatinao-tauhan asin ang pagkamuot sa laog nin pamilya. Ang siring na bagay, pwede niya to naihira sa bilog na komunidad. Hale kay Councilor Glenn Casulia asin sa bilog niyang pamilya. Merry Christmas and a prosperous New Year! Kahanungan, iban kasambuhat, inkahunahan na mo, haminda na. Ang paglaom sa mga Bisaya, dili mawala. Andam gayod sa pagsaulog sa umaabot nga Pasko. Toy Luzon, basta kumpleto amin nga pamilya, kanayon nga naragsak ti Paskwa, naragsak ta Pasko kanyang manang. Paskong walang lungkot, Paskong walang gutom, Paskong bagamat may problema, ay may solusyon. Senator Amy Marcos po, maligayang Pasko sa bawat Pilipino. Pagtabang, pagmamalasakit, asin pagkamuot sa kapwa. Ang tunay na mensahe kan Pasko. Kaya po, ang sa indong likod, padagos na nagmamalasakit, asin nagtatabang. Puon pa kaito sa kud ngunyan, asin magpapadagos sa kud paman. Sa abot kan sa kuyang kakayahan, ini po si Christopher Kitoko, kasabay ang bilog kong pamilya, nagpapaabot sa Indo, asin sa bilog na taga Segundo Distrito Canalbay, nin maugmang Pasko, asin masaganang bagong taon. Ngunya na Pasko, sa tuyang hagadon sa umboy na si Niño Jesus, ang padagos siyang pagkamot asin pagpadaba sa mga kasaraditan, sa mga nagtitios, sa mga yaon sa katipisilan. Natanganing ang mensaheng dara kang Pasko maging liwanag sa anuman na katikluman, maging paglaom bako lang para sa mga nangangaipo, kundi siring man sa mga igong kakayahan na magtabang. Inutunta ang pagkakamenorootan sa laog kan sa tuyang mga pamilya, ta sa arog man na paagi magiging burugkos kitang mga legaspenyo bilang sarong komunidad. Hali sa sakuyang bilog na pamilya, ako po si Konsehal Luis Gutierrez, nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Ano na, boy? And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Yes! Good morning! Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Oras natin, 6:44 na po in morning. Pasadahan ta muna sa mga reaksyon. Good morning, Idol! Merry Christmas tabi sa bilog na DCGB family. Salamat po. Ang nakong umboy sa Anislag, swerte sa iya. Dapat ingaran sa iya, Jesus.
Madali sa lapo, tanasamid kita. Dapat ay pangaran naman sa nako ang aki sa report ni Diyos Makasabago. Dapat databi Jesus. Yan. Pwede man baga, di ba? Di ba? Ayan. Pwede yan. Okay, sige po. Okay na. Sige daw. Aramon ta daw mga tugang-an. Baretang kulalapnit. Talbatan. Maski palan Christmas, igong nakukuan mga mapang ano po kailan? Mga mapangakit. Mga matang nakaka ano nga na po ka? Basta sa mga matang mga ano po kayo ni mabalasik. Ganyan sa lang Tagalog mo eh. Okay, happy birthday po kay Medis Gravito ng Procfor Padang. Happy birthday po. Sige, gawin no? Aramon ta daw ang darang istorya ni Joshua ngunya na ano ini, ngunyan tabi na ano ini, ngunyan tabi na Pasko. Tagari may nagkapirang persona po na liligaw ng landas. Yan. Good morning, Joshua. Anong istorya? Hello. Joshua? Yes. Yes. Good morning, BP. Merry Christmas. Merry Christmas man sa Gabos. Oo. Uha. Oha. Sige nga sabi sa kuya. Si Father Dado, kaso sarong aldo, baga nagbisita dyan sa DCGB. Si Father Dado Haber. Oh, hi niya si Uha. Father Dado Haber, good morning Tabi. Nasa Australia ini. Nakabase na sa Australia, pero nagulit mo niyan dyan sa Nabwa, o sa Buhi, Kamsur. Nagulit dyan sa Buhi, Kamsur. Tabi si Father Dado Haber. Yan. Good morning Tabi, Father Dado. Salamat sa padagos na pagtutok sa DCGB. Sige, ano nangyari, Joshua? Yes, BP. Oha. Sisay Oo. Dagine. Oo. Nasarong chapter head, minsarong Oo. NGO. Oo. Ano man daw na isipan. Oo. Tanata, dagos na ini na nangabilang bahay. May tultol na pamilya. Ako pala siya sa makabilang buhay. Sa makabilang bahay. Oo. Pangyari sa mga baka. May tultol na pamilya. Binayaan. Tayo pinagpalit sa baby girl na di kolorete ang buhok. Ay, gusto siguro. So, medyo may highlights. Highlights ba? Ako apod kan highlights. Iyo ba? Di ba? Oo. Ganyan. Ano man daw ini si Padi. Sabi kan kulalapnit, nagugurang lugod nin paatras. Imbis pasisiring sa kamurawayan, tapasiring lugod sa maling landas. Kaya palang ngaya, mapaaram si Padi. Maduman ngaya sa Balyong probinsya, taigwanin meeting. Pakalihis ni nagkapirang aldaw. Maduman naman ngaya tamay konferensya. Pakalihis naman pirang aldaw. Mabalik, taigwanan naman ngaya ni nagpapod. Awan paghuna sa namananggad may aatindiran. Ito pala, puwerte nang nagpapasyar kay baby girl. Pampalan siya. Tapurpas ko na si Pali naghahabahali. Si Pali nagbalik diray. Nangyari sa maoraro. Basta sisipon kita. Okay, sige. Ano man nini, nagibo-gibo mo pa di. Imbis maghanap, nin tamang kaugmahan. Ang hanap mo manlugod, tamang kasusotgan. Yan, mga panalmingan sa imo yan. Di ba? Dapat sa buhay, ikasalang tig-araw. Correct. Yan ang dapat lang. Dapat lang. Good morning pa lang kay Madam Beron. Merry Christmas, Tabi. Bidbid mo si Madam Beron. Dahil ito, Bibi. Beron Gomez. So, dyan sa CAL, sa graduate school, ng Bicol University.
Good morning. Ang excuse me, siya ang registrar sa Bicol University Graduate School. Yan. Aha. Good morning kay Aha. Manay Yolike, kan Barangay Ay. Tawa. Manayole, alam mo na yun. Okay. Oh ha! Joshua, it's Christmas na. This is Judy. Ay, Joshua, sa report, ali po dyan sa luwa, ay sa report, sa Baretang, Kulalapnit. May music pala na di. Okay. Thank you, Tabi Chief Ramir, sa mga yun na music mo niya na pag-aaga. O yan mga tugang, oras natin sa Pilipinas, 10 minutes na lang, alas 7 na po aga sa DCGB. Good morning, sabi ni Jerel Aranya, Merry Christmas ngayon sa Macedonian Heriters, lalo na po mga kajibigan, live radio tune-in at Liaves Residence Imalnod, Legazpi City, ang aking ex-GF na si Sally Liave Aranya at sa Pinagalan Me. I love you all. Yan. Especially for you po, sir. Love you po. Yes. Thank you, amigo. Siringman. Good morning kay Manong Edesquejo. Merry Christmas, Tabi, sa imo. Okay. Sige. Bueno. Good morning, Tabi, sa tuya ng mga paraantabay, ha? Maraingon yan sa kwan, maraingon yan sa sitwasyon, tadit masaso nagpaputok, pero ang abangan takan sa New Year, tapag Christmas kaya baga, man ang kipurutukan, di ba? Pag Christmas, dahil man kipurutukan, may purutukan Tabi yan, mga tugang pag New Year, di ba? Abangan niya to yan. Sabi kan DOH, dit man sa dadaat Tabi ang kausa, di ba? Saro pa na record, mga tugang na naitala, mga tugang kan Department of Health na naputokan. Abangan ta sa, pero na kita kan magparapaputok, ha? Dapat nga ng pagtinda kan, pagbawal na diretso kan mga lokal na gobyerno. Tangani po na di kita ki problema dyan. Ibalik na lang sa mga latang pigutubtob, kasi di ba pa na di ka masyadong na didiskwado. Okay, ulitong ko lang ini, ha? Ini po, gari mananggad maurog makita ka inita. Susog mga tugang sa post kan Aleco. Ulitong ko lang ini, tangani po na maging relax lamang kita ngunya na aga, no? Mababa da Tabi, ngunya na Disyembre 2023 ang power rates Tabi sa satuya na mga singil sa kuryente, no? Ang residential po magiging 8.2754, yan ang kilowatt per hour. Ang low voltage Tabi, 7.2950. High voltage, 6.0586. Sa residential po, island, sa mga isla, iba man pala ang rate sa isla. Iba man pala ang rate, pag-abot Tabi sa mga isla, sa satuya Tabi na palibot, magiging 10.7601. Sa low voltage Tabi, 10.1915. Yan, sa mga isla, Rapu-Rapu, Cagraray, San Miguel, o yan ang rate nindo. O yan na Disyembre. Sa mainland, kaya digit sa buong Albay, no? Ang magiging rate sa residential, 8.25. Sabi ni Paning Marca Subago, early morning, sa morning hiritang programa, nagbaba data din sobra 2 pesos. Ha? Mga tugang ang rate per kilowatt hour sa mga residential, susog po yan sa Aleco, no? Nagbaba, iyan Tabi dahilan mga tugang sa pagbaba kan singil sa generation charge, no? Hali po sa planta dahil digdi nagbaba Tabi ang presyo kan coal sa merkado. Nagbaba sa generation charge, nagbaba mga tugang sa presyo kan merkado. Sabihon, bako talaga ini para sa alikong desisyon at kapuro Pasko ngayon si imo. Sabihin Tabi, ang kausakan pagbaba, iyon dahilan sa pagbaba kan generation charge hali sa mga planta. Yung nga ni bagayan makakuan sinda, mga tugang nag-generate in kuryente, babayaran ta sa pag-generate. Tapos pag pinasa tuya, babayaran ta pa so per kilowatt hour pag kinonsum mo ta, no?
igwa pa nga ni transmission charge na piga-apod, di ba? Para matransmit kang kuryente, may bayad pa yan, di ba? Okay. So yan tabi ang latest mga tugang na bareta dyan, ha? So expected po, if this will be implemented, mga tugang this December, ang bilta for January ini ma-reflect, di ba? So bilta for January, ma-reflect mga tugang ini. Ilingon tabi sa January, kung magbaba mananggad, ano yan, ang konsumo, mga tugang sa ano yan, sa konsumo sa kuryente, didi po sa tuyang lugar. So bill for January po yan maluwas. December, nagbaba sa rate. Anyway, salamaton tabi sa Aleco. This is good for us, no? Ang kausa po kan pagbaba, kung nata yan arong kaiyan, yung tabi ang dahilan sa hababa na generation charge sa mga planta, asin nagbaba daw ang presyo kan coal. Ang coal kaya, yan ang pigagamit mga tugang para gatungan ang planta na mag-generate din kuryente. Yan. Good morning, Henry. Pakibati po sa Moras family ng Pawa from Edmar Mary. Okay. Sige po. Good morning, tabi sa Gabos na mga nakatutok ngunyan, mga tugang sa DCGB. Okay. Good morning kay amigong King Reginaldo. Nakatutok po digdisa sa tuya na programa sa DCGB. Salamaton tabing maray, mga amigo. Tabi. Alright. O bueno. Uliton ko lang tabi. Merry Christmas and happy birthday po kay Sir George Bayona. Ha? Ang founder, mga tugang kanano yan. Ha? Ang founder, mga tugang kan PBN Broadcasting Network. Garon na sa 98 na si Sir George Ngunyan. Di ba? Tabi, no? Sir George Bayona, tabi, enjoy tabi, sir, ha? Ang dati po bagang history, bagang kang PBN, aram din nindo yan. Tonton, mananaw daw kita ki, ano yan, mananaw kita ki premyo sa Endo. Pag 7:32 na, mananaw kita ki load, ha? Mananaw kita tabi, ki load, tabi, sa Endo. Yan ang historical PBN eh. Dati, kami pupigapon kami na Bicol Wire Broadcasting Services. Yan tabi ang kuan pigaapod na yan ang pigaapod mga tugang na radyo balagon kan mga panahon, di ba? Ngunyan, mga tugang naging People's Broadcasting Network siya. People's Broadcasting Network. Yeah. Okay. Siring man, mga tugang, nagi siyang PBN Broadcasting Network Incorporated. Yan. Yan po ang gari chronology. Mga tugang kan evolution kan sa muya tabing kumpanya. Hali sa Bicol Wire o Radyo Balagon, pasisiring kami sa People's Broadcasting Network as in PBN Broadcasting Network. Kudos tabi sa founder niya mo, Sir George Bayona, celebrating his 98th birthday. Ha? Kunyan tabing December 25. Okay, ay, may magayon na mensahe tabi si Bishop Bong Bailon. Sabi digdi, when the designated time had come, God sent forth His Son, born of a woman, born under the law, to deliver from the law those who were subjected to it, so that we might receive our status as adopted sons. Galatians 4, chapter 4, verse 4 to 5. Yan, verses 4 to 5. Merry Christmas po. Yes, ha? Yan po ang text tabi, no? Ni Bishop Joel Bailon. At sa tuya tabing obispo, hindi po sa Diocese kan Legazpi. Yeah. Bishop Joel, Bishop Bong, Merry Christmas po sa imo. Merry, Merry, Merry Christmas. Alright, sige. Alas sa 7 na po ninaga. Good morning kay Madam Mirna Lanoso. Merry Christmas po sa Radyo Balagon, PBN, DCGB, BP Henry. Sabi ni Dr. Mirna Lanoso. Alright, bueno. Tabi, mga tugang, salamat ka sa nung pagantabay. Mabalik po kita 7:30. Mananaw kita namang kilod, ano? May mga sponsor kita. Sa low tabi, 7:30 to 9.
mga tugang din po sa DCGB. Thank you, goodbye. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po, broadcasting tabi from somewhere. Nasa remote broadcast kita ngunyan. Maliputunon digdi. Sa muya tabing kinamumugtakan kan sa kuyang bilog na pamilya. Mas kita nakalive, mga tugang nagtatrabaho ang sa langaran po nin serbisyo publiko. Alright, sige po. Salamat. Mabalik kita 7:30 sa programa ng Anapot. Thank you bilog na mga pagriba. Magbabalik po kita sa Anapot sa DCGB. Bareta alas 7. Susunod na.